ke a leboha momamedi ke a tseba le wena mo o dutseng teng lenaneo lena le tla fihla mme le tla kena pelong ya hao molaetsa o tla kena lentswe la modimo ha le fete fela mothong le a kena dingata dintho tse re utlwisang bohloko bophelong bo re leng ka hare ho bona dingata dintho tse diang le motho moya dingata dintho tse etsang hore motho a re bophelo bo ke santsane ke etsaeng ka bona ske wa tshojwalo ske wa leka le ha o ka ba thata jwang ha e ba boima jwang tate waka o ka ba le mathata a lenyalo o ka ba le mathata a bomme wa ba le mathata a dikgarebe modimo teng hle monna le wena ausinyana o ka ba le mathata ba hlankana modimo teng hle le wena mme o ka ba le bothata modimo teng ntate we o ka ba le bothata wa re ai mosadi enwa ha ke tsebe ke ntse ke aka modimo o teng ngwana mme hona bothateng bo ba mosadi enwa ya o bakelang stress se skana kana modimo o teng hona bothateng bo ba mosadi enwa ya sa batleng ho bona katleo ya hao empa o le molekane wa hae modimo o teng la o ka ba le bothata le motswadi wa hao le wena motswadi wa ba le bothata le ngwana hao le bana ba modimo o teng modimo a ke ka go tloela le khale monna imong ka tsatsi le leng pele a kopana le peselema eo ke tlang ho fa yona moya wa hae o no tabuile a bona mohau wa modimo o le hole le yena ya re ha tswela ka ntle strateng ha utlwa motho e mong a fetang ka koloi a bapala pina ena monnema ya neng a le hekeng ha qeta ho utlwa pina ena a qeta ho utlwa matla a pina ena ha ke etsa tsena jwale ke lo lata moruti maine a utlwa matla a pina ena momamedi ya ba o fumana pesalema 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 pesalema 141 a fumana pesalema 141 me mothera neng a tsama ka koloi a malla pesalema ena ho tloa temaneng ya borobedi ntate maine o tla iqhaqholla motho motle fumana motho pesalema me ha mona pesalema ena ara ko itshware hanyane o ko utlwe pesalema ena ka maroba mo fe pinena e matla e ileng ya bua le yena pina e matla e ileng ya bua le yena e binwang ke figile wa hamlomo ke a tseba o qala o utlwa ka jeno ho lesedi efe motho o rata ha benefita ho o bua le tumo le ko morena motho o rata ha benefita ho wena ha o tswa ba tsanga tsa ifumane o tlo o tsita ka ro se poropola o ba ntho ena e batla o ifumane ho wena ha qeta o ifumana o tshwara jalo ka scroplapa morena ebe o sia o ntso le jwang ha tsetile o a tsamaya o lo bua hampe bathong ka ntle motho o mo thusitseng wa leng teng ka jokolela o mo ka wena mara ka jokolela o bua hampe batho a re ban o etsa tena le tena motho ya mo thusitseng a le betse melemo ya hao galo mo etsa yona ai le bana ai man ke le buile ntate thuso wa le tumi moleko ka monala ka Gauteng morenaka ka leboa tumi
a lebale melemo yeo neng o mo etsetsa yona a o bue hampe o tsho jalo tumi le nnanong le matla la Makgulong. Ntate moruti maina ke tla ho wena Psalm 141. alla motho ntate maine alla momamedi a theola meokgo e re ha ke lata moruti maine ke tlo ba le yena motsotsong ona motho e motle ke tle ke re ho wena jwale ke nako ya hore wena ka bo wena o itjarele fapano sa hao. Ho motho e motle bophelo ke ntho e thata hampe a ko phahame ya ba mo fa Psalm 141 me Psalm ena 141 ho tloa temaneng ya borobedi ba mmalla yona Jehova morena mahlwaka a lelaletse ho wena ke tshepile wena o seke wa lesa bophelo ba ka o timela o ntwele mameneng a bao ba ntjhekelang ona le marabeng a ba bollotsana. E re kenke mofokeng mommamedi a ratang ha ke qala lenaneo ke ile ka o tsebisa hore moruti maine o phela bebele ha tshwere buka ena e ntsho buka ena e fetoha motswalle mong ya makatsang ho yena ha ke mo fe sebaka a etse mosebetsi moruti maine ntate wa ka kakata ngwana chifi ntate Motaung Rebekeng ya Disciplinary moruti wa ka mona mo tshwereng Disciplinary e matla hanna le momamedi hona le dintho tse re tsietsang eba re mathela bukeng ya Disciplinary moruti wa ntate Motaung o tlaelellwa nna le wena le momamedi hore da fita dinako tse ding hana ngola Disciplinary ona di ngola ka tlasa susumetso ya ntho e itseng. Hallelujah, hallelujah. Me Psalm e re leng ho yona ka jeno lena o itse ke ya 141 Mofokeng 141 so sa yona se re thapelo ya ka phirimana mehleng ya tsieng ntate maine ntate Motaung ha o reng jwale thapelo ya ka phirimana mehleng ya tsietsi ntate Motaung hona le nako ya hore phirimana e fihle hona le nako ya hore letsatsi le dikele hona le nako ya hore shalane e tshware hona le nako ya hore lefisi le fihle hona le nako ya hore lesedi leo le ntseng lo potile le nyamele mme ka nako eo ke nako eo phirimana e fihlang ka yona ntate Motaung re ka ema fela sehlooho sena hore thapelo ya ka phirimana mehleng ya tsietsi mehleng ya mathata hallelujah ha dintho di sa tsamaye ka tsela eo e hopotseng ha dintho di lobokane ha dintho di etsahala ka tsela eo sa nahanang hore di ka etsahala ka yona ba ka fita o sa ngola Psalm ntate Motaung re tlaelella hore Disciplinary di na le mekgahlelo e fapafapaneng kakata ntate hle empa Psalm ena ya 141 ha tloha temaneng ya pele hore Jehova ke bitsa ho wena hallelujah
ntate Motau mo nnile a bitsa ho batho batho ba mo phoka o nnile a hweletsa ho metswalle bo a kitofele ba mo phoka bua maine hle o nnile a bitsa molekane wa hae Mekale letsatsi le leng a mo soma mohlang ho tswa lapwa a reka bua maine empa kgetlong lena hore Jehova ke bitsa ho wena tshesa Jehova ha ona motho ya mong ya ke bitsang ho yena ke bitsa ho wena ke bitsa ho wena ay Modimo ke hweletsa ho wena ntate Motau tshwanetse re fihlelle boemo bo ka bona re reng Modimo re bitsa wena ha re bitse metswalle ha re bitse ba leloko ha re bitse mang re bitsa Jehova Modimo re bitsa wena re bitsitse batho ba tlang ba tlo cancela empa ha wa lekana re bitsitse itse ha wa lekana re bitsitse batho ba reng ntate Motau ba ile ba feta empa ha wa lekana Jehova ke bitsa ho wena ntate wa ka ntate Motau nda fita ha ngwana mantswe yana Modimo na saile a downloada moyeng hae buka ya Jeremia kgaolo ke 33 Jeremiah 33 temaneng ya boraro e bua mantswe yana e bua ntate wa e ba Bibele se re bitsa ho mme ke tla o araba Dafita ha re Jehova ke bitsa ho wena e ka re bona sa a shebile ka leihlo la moya ore na bukeng ya Jeremia chapter 33 verse 3 Modimo na rona bitsa ho nna tlogela ho bitsa ho batho ke a bona moruti mo Jeremia a re mbitsa ho nna mme ke tla waraba ke o bontshetse kgolo le tse patilweng tse o sa di tsebeng ntate Motau bitsa ho yena ka phirimana letsatsi a le diketse hore Modimo re ke bitse ho wena o mpontshe dintho tse ke sa di tsebeng amen mohlomong Modimo ke tshwerekane tjena ke nahana hore dintho di tjena a ko mpontshe dintho tse ke sa di tsebeng Dafita hore ke hweletsa ho wena ke bitsa ho wena Solomon ha e tswela pele ntate Motau Dafita hore Jehova ke bitsa ho wena o phakise o tla nthusa o phakise o tla nthusa ore Modimo skaba wa dieha ore Modimo phakisa o tle o tlo nthusa Modimo o tlo nthusa obane ba nthusa ba tsamaile mane ke ba tshepile ba tlwile ho nna ba o kineng ke re maemo ha le tjena ke tla bua le bona ha ba da fita ha ngwana peseleme yena ya lekgolo mashome a mane a nang le motsolomo ho na le dikateng tsa peseleme ya mashome a robong a nang le motsolomo peseleme ya 91 da fita a ileng a dinka a di kenya peselemeng ya 141 bua hle maine da Motau ha ya peselemeng ya 91 hobane ka jeno re tshwere peseleme ya 141 impani ho na le mantswe ao da fita re ha bua ho 141 ya re o phakise go tla re thusa Modimo ho phakisa peseleme 91 verse 15 bua mantswe ya re o tla bitsa ho nna mme ke tla mo araba jwale moro o nkile mantswe ya 91 a boela hlaha hape ho 141 ntate Motau bua maine o tla bitsa ho nna amen Jehova ke bitsa ho wena Modimo ka nkane o itse o tla bitsa ho nna Tafita skadi ya Modimo tsohoka pele ntate Motau hona le dinako tsa wena ka tsane ka Modimo a ka tla hona jwale a putlaka hona le dinako tsa la ka tsane ka re Modimo a ka kupisa ka raro sa hae ya hle ntate Motau a ke tsebe le bua le mamo se hona ya re e ka re Modimo a ka nkarabela hona jwale amen ke manya le bua le yena se hona ya re Modimo ha ka wa araba hona jwale bophelo ba ka bo ka
loka Hey, ha. go na le ya re ntshabo ya ka e ka khutla hanka ka utlwa modimo a nkarabela ntate Motaung ha modimo e ka re nako ya wa ntseng a lokisa ho tla ho wena ke ntho e senyang tumelo ya hao Ai. ha o bona karabo e di ya o fihla o ka bona hana e ka hayo empa le maemong a o teng o tsebe modimo o ntse a le haufi le wena hobane yena o tla ka nako e tshwanetseng ntate Motaung re kgutlela hape Jerusalemeng Hey, mtate wa ka. taba ya tshwereng pelo ya ka ke ena ya hore Dafita hore modimo ke bitsa ho wena ha o ka wa sheba bukeng ya Jeremia 29 ha o ka ya bukeng ya Jeremia 29 sheba temama ya 12 Hey, moruti wa ka Dafita ha ngola ona sa fidile Joey. verse 12 Moruti wa ka. ntate Motaung le tla bitsa ho Le tla bitsa ho nna le le be letle. le thapelle ho nna Le ithapelle ho nna ke le mamele ke le mmamele. ke mama ya 13 re le tla mpatla Le tla mpa- Le be le mphumane hobane le tla mpatla ka pelo tsohle tsa lona. modimo o tshwanang ntate Motaung ke kopa ke a inele ntso ha ipo Ha. ke mama ya 14 Ke tla nne ke fumanwe ke lona ho bolela Jehova. mme ke tla busetsa ba lona makgoleho Ke le bokel ditjhabeng tsohle le dinqalong tsohle moo ke le qhaladitseng teng. Hey, a ko atamele hape mo mohala wa hao ntate Maina. Moruti wa ka. hore modimo yena wa ka ke a tseba hore ha o hweletsa ho yena o a utlwa re kgutlela Jerusalemeng ya 141 thapelo ya ka phirimana mehleng ya tsietsi Ee, ya hle. mehleng ya mathata Nakong e boima. mehleng ya dillo Nakong e o tsheuwang ke batho. nakong eo ho qoquwang ka wena Nakong e ho nowang ditie le dikofi ka wena. nako eo ho tweetwang ka wena Moruti Maine. nako eo o bolelang hore o le kwana ho le kae Hallelujah. nako eo o bolelang hore o tseketseke ho le kae Bua hle Maine. nako eo o bolelang hore o mobe ho le kae Hallelujah. yo o burewe mabitso sa tsebeng hobane modimo o itse wena ke tseba bitso la ha o re ke lengotse diatleng tsaka empa ba se ba o file mabitso Yes. ke Motaung seng hona le momamedi ya lang ya re ke fuwe mabitso Oh, shame. ke Motaung tsinyana ya re phelang ho yona le mabitso ke santshane ke ya emetse Hey, tsinyana yo re bonang le sena sa coronavirus se le teng o tla utlwa mabitso a tlasa ntate. ke Motaung o tla utlwa dipuo di tlasa Ntate. hloko ke ba hore ntate Motaung e re ke bua jalo ka Dafita ke ne ke tla mamela Yes. go jaine le serempa jale ke wena motswalle le mokanaka yo ke jang le yena yo ke nwang le yena wena ya mpuang hampe ya nketsang hampe Dafita bua mantswe ana hore Jehova o sekele lentswe la ka tsebe ha ke bitsa ho wena ke mana bobedi momamedi ha re ke shebile nako mo e leng hona teng Oh, yes. ore thapelo ya ka e ke nyolohele jwalo ka dibano tse nkgang ha monate pela hao ore le kemiso ya mahlooho wa ka ke be jwalo ka sehlabelo mantsibuya Oh, yes. tate Motaung lentswe la modimo le re ha le bua le rona le re ke re beele modimo mmele ya rona ke sehlabelo se phelang Oh, yes. ha o ka mathela bukeng ya pele ya Timothy
Epistolo nya Paulusi kgaolo ya bobedi ke maka ya bo da pita hore ntwe ke yesang ke ena modimo wa ka ke emisetsa maso wa ka ho wena yes o ka wa sheba buka ya pele ya Timothea Paulo ke ya bobedi ke mana ke ya borobedi bona le mantswe a kgahlileng pelo ya ka no Ntate Motaung ha o bala mantswe yao Moruti wa epistolo nyena ya Paulus ya pele kgaolo ya bobedi ke maneng ya borobedi oh yeah wa mantswe ya re Timothea pela ke rata o ba banna ba rapele ka hohle yo ba phamisitse maso wa maswi Psalm ya 141 da fita hore ke phamisetsa maso wa ka hohle amen Paulus o bolela Timothea hore ke rata banna ba phamise maso wa bona a maswi ho se bohale ho se kgang da fita hore ho modimo ke a o tlolela ho wena jwalo ka sehlabelo modimo ke phamisetsa maso wa ka ho wena amen ibe wena ya utlwang sello sa ka ibe wena ya utlwang meho ya ka ibe wena ya utlwang ho duma le ho dumaela ha ka a tetile o bua mantswe ana Ntate Motaung hore Jehova Beya selebedi pela molomo wa ka beya selebedi pela molomo wa ka o lebele monyako wa melomo ya ka Ntate Motaung ke manena ya boraro da fita hore modimo ha o ka etsa ke bue ka nako e tshwanetseng ke tsebe hore na ke bua ka nako efe modimo ha o ka etsa ha ke bue ntho e nang le tlhonolofano ka hare bothata ba rona re bua pele modimo a bua le rona amen bothata ba rona re bua ka maikutlo a rona bothata ba rona re bua ho utlwisa ba bang bohloko re bua hore rona re hlae hantle ba bang ba hlae hampe re bua e le hore Ntate Motaung ha re bua re khotsofatsa rona re khotsofatse modimo maine na fita hore modimo ha ka re ha ke bua ha khotsofala wena a ko kena ka malapeng Ntate Motaung moruti wa a re ke re kene metseng le metsaneng o tlo utlwana ho bua jwang a ke re kene ka hare ho mesebetsi tlo utlwana ho bua jwang ke re kene ka hare ho dikereke o tlo utlwana ho bua jwang Ntate Motaung ke re ho wena tsing ena re leng ho yona yena ya sewa sa corona o tlo utlwe dikerekeng na re bua jwang pele modimo a bua ai Ntate Motaung ke kena sebaeng seo ke tsebang hore ke qualified ho sona amen Hana bang ka dikgato tse nepahetseng ho ikamahanya le mmuso ka re ha bana tumelo Hana bang Ntate Motaung ba beha dintho ka tsela e nepahetseng ho hlatswa matsoho ho etswa eng dibaka tse bang ba tseba hore di hlauwe hore tsena le sebe ke di-hotspots ha o emella thoko ho tsona ikaka ha una tumelo Empa Ntate Motaung ke kopa hore seng hona nke ke itlhapolle lenanong la Makgulong bua moruti wa re tshwanetse ha re bua re bue e le modimo a buileng ka hare ho rona ke santsane ke hopola Ntate Motaung dinaheng tsa mose mawatle ha ekaba wa hopola ka lehodio tswana la Katrina ho ile ha etswa diphatlalatso hore jale le tle le tlowe haholo ba neng ba dutse bobeng ba tle ba tlowe empa hona le ba ileng ba dula ba hana o tlo ba re rona ha re tlowe mona ke ha rona mo ba re rona re tlowe ke ha rona mo moruti wa Ntate Motaung re tshwanetse re behe selebeletso melomong ya rona amen nako tse ding re bua dintho tse re sa tshwanelang ho di bua
a go itshwara hanyane hle moruti wa ka re fihlile nakong eo re lokelang hore re fete ka mabenkeleng ha nako e metjena mo mamedi a ratehang ha moruti maina ntsa re fa ditaba tsena mo a ileng a ba bua ka hodio tswana le leholo la Katrina ha batho ba ne ba fuwa hore ba tle ba etse jwang ba bang ba bona ba bile manganga ha ba ka ba mamela ba bang ba bona ba ile ba bua ntho di hana o fela kwano lapeng Afrika Borwa hona le melaetsa e matla eo mo presidente a ileng a fana ka yona ntate maina itse o kena sebayeng se wa se tsebang hona le mong ha o bua ka coronavirus o tla hlaisa dintho tse ba batlang ho di hlaisa e mong o tla bapala ka yona a ba itlhaise di Facebook-ung hore ho tseuwe a etse ntho a o bapala ka lefu le matla hakana le dileng le moruo wa lefatshe lena ntate maine ha bua a ntsha bukeng ya dibuka a ya temaneng ena ya Psalm 141 a nka temana ya boraro ha re sheba kwano moruti ha e beha mona ka mo le wena o e bonang ka teng mo mamedi lapeng mo Jehova beha selebedi pela molomo wa ka o lebele monyako wa milomo ya ka o lebele menyako ya molomo wa ka bua ka nako e nepahetseng ntate maine ha ntso o ditse hodima sewa sena sa corona ngwaneso dutse hodima sona o tla pelo ya ka ha bohloko hobane sewa sena a se papadi tswela pele Mofokeng ntate Motaung da fita hare anko behe selebeletso molomong wa ha modimo anko nthuta hore ha ke bue bohlale e leng wena modimo ke bue tumelo e leng wena yes ntate Motaung hona le mantswe a Salemone ye mong wa marena a ileng a kopa bohlale ho modimo ya hle ya re ha modimo a re kopa ntho ka ikopang a re ha o ka wa mpha bohlale mphe bohlale profobe ya khaolo ke ya bobedi ntate Motaung ke utlwa boteng bohle ba modimo studio se ke leng ho tsona bua ntate utlwa boteng bohle ba hae di profobe ya khaolo ke ya bobedi ntate Motaung re qaletse maneng ya pele re ntse re le Psalmeng ya 141 ntate wa mpalle yona moruti ire mora wa ka di profobe ya chapter 2 mora wa ka e tlere ha o amohela ditaba tsa ka mme o ipolokela melao ya me ka ho wena o isekehela sebe mme o lebisa pelo ya hao kutlwisiso ke re ha o ka bitsa masene oh yes wa hweletsa kutlwisiso wa ibatla jalo ka silivera yes wa irafa jalo ka matlotlo a patilweng mobung ke mo o tla tseba o tshaba Jehova fihlele tsebo ya modimo ke mana botshele bua mantswe ya na Proverbs chapter 2 verse 6 hobane Jehova ke yena ya fanang ka bohlale tsebo le kutlwisiso di tswa molomong wa hao amen e se molomong wa ka se molomong wa mang kapa mang empa di tswa molomong wa Jehova tate Motaung re kene siunyeo ka yona re tshwanetseng re eme hantle pela modimo re batle sefahleho sa hae re tsume fahleho sa hae re batle fahleho sa modimo re matle mo wa leng teng kalo ya bohlale ko tshaba Jehova re ikokobetse ka pela fahleho sa hae tate Motaung o itse setjhaba se bitswang ka lebitso la ka amen ha se ka sa ikokobetsa sa nkgumamela sa furalla ditsela tse kgopo gore ke tla ba utlwa ke le mahodimo hallelujah ke phekole lefatshe la bona hallelujah ke lebale le sebe sa bona hallelujah
ntate Motaung seng ha ka jeno ka feta ha ngwana Pesalemena ho na le dintho tse rutlileng pelo ya ka ke kopa o seng ha ka jeno lena Afrika Borwa tumelo ya rona ha e phahame Afrika Borwa ha re eketse ho rapela Afrika Borwa sewa sena ha se ka hodimo ho modimo tumelo ya rona ha e hodimo ha e phahame Oh yes. Simpane maemong ohle ntate Motaung modimo re skebe wa lahla wisdom Ah. ska ba lahla kutlwisiso Ah. ntate Motaung ke hona mo bothata bo leng teng ntate Motaung o seng ha ka jolena ke a tseba hore nka nna ka iphumana ho sane ke le lekgotleng leo ke tshwanetseng hore ke hlahe disciplinary hearing Impane o seng ha ka jolena ke tshwanetse ke bue ke sa lobeletsa hore re tshwanetse re emeng a ile nngwe Re tlameile ho yema nqa e le nngwe re tlameile moruti maine ho ba ntho e le nngwe ha re a tlameha le hore re jale ditaba tsa leshano jolo ka o bona mona ho marangrang ao re leng ka re hona batho ba bua ditaba tsa leshano ba bua ditaba tse seng tsa nnete hona le ba bang ba tlang ho netwa ka hore ba tshwerwe ke corona ba bang ba tlabe ba bitswa ka mabitso jolo ka o ile wa bua mantswe a matla ha hore re tlameile ho ya manqa e le nngwe re tlameile ho ipopa re tlameile ho ipopa re tseba o tla hlola bothata bona bo re shebaneng le bona ntate Motaung se ke se tsebang ke sena gore lentswe la modimo ha le fose Amen. modimo ha itse bukeng ya Jeremiah chapter 32 verse 27 a itse ke nna Jehova modimo wa nama yohle nna ntho e teng e ka nsitang Yes. ha ona ntho e ka sitang modimo Yes. ntate Motaung ke shebile nako ha ene le teng ne ke batla ho arolelana le momamedi dintho tse le ngata Pesalemeng ena Moruti wa ka. empa da fita ha bua ka Pesalemena ya 141 gore ke thapelo ya phirimana mehleng ya tsietsi a re ke re morapele modimo Yes. a re ke re emeng a ile ngwe re le ngatana ile ngwe ha re ska ba ra politicize ntho ena Amen. ha re shaise ho modimo ka tumelo mme re a tseba modimo wa rona o tla re arabela ntate ka lebitso la morena Jesu re a leboha jalo ka ha Dafita a buile le wena modimo wa ka itse ke bitsa ho wena re bitsa ho wena lenaneong la Makgulong phakisa hore thuse ka lebitso la morena Jesu Kriste amen Moruti wa ka ntate wa ka ha re fe modimo sebaka etse mosebetsi wa hae ho wena momamedi a leng lapeng ho wena momamedi a leng ka koloing ho wena ngwanetso hohle mo o dutseng teng kopo ya rona e kgolo ke ena a mo presidente wa naha a buile a mo presidente a buile a bo Dr. Mkhize ba se ba buile ba fane ka ditaba tsa bohlokwa ba re file direction ya re lokelang ho ilatela Afrika Borwa ha re ben le ditsebe re mamelenhle ke a kopa le fulena a se papadi a se ntwa o bapala le fulena a se papadi a se ntwa o bapala modimo a fe mo presidente wa rona ntate Cyril Ramaphosa a mo fe bohlale ba Salomone a mo fe mamello a mo fe kutlwisiso qetellong a mo fe tsela e matla ya hore tataisa ka ro Afrika Borwa lefu lena a se papadi hlatswa matsoho a hao dula o le bophelong bo botle hlwekisa ntlo ya hao hlwekisa jarete ya hao le wena ka bo wena o tlo hlweke modimo ha o etse hantle